Minto mwanyagetinge, naende nengaki ende engiya tokonyorana ase Enogo TV, ase tokonya koinyorana na gosemania ekegusii, na gotebererania ayare amaya na ayare amabe, na koinyorania ching'encho na echimbu, ching'ekero na echingako, na oboroso bw'omogusii oito nere mwanyagetinge. Minto, twararigereirie make, twagambire, twatebanire igoro ya amatera, twatebanire igoro y'emeino, twatebanire igoro egento totarakuna ne chimbachero, na emegiro nere twakunire ake igo lakini bono totagete gokwanera emegiro y'omogusii. Emegiro. Emegiro ninki? Naende oinyore ng'a emegiro nero yarenge goform, nero yare korosia ah chingako bono, chikoreta chimbu chia ne ne noo tware koiyekera ah chimbu chiaito na ching'encho chiaito chinyinge, noo chigotoka ase emegiro. Emegiro igo yarenge oo kera rituko, yaani buna ogokina, igo okonya goteba ng'a gento gete nkeri gokorwa iga, igo kegokorwa iga, gento gete nkeri gokorwa iga, kegokorwa iga. Kwanya koererwa kwamanya ng'a ase omogusii, eke egekogenda iga, na eke igo gekogenda iga, kwemanya bono. Igo minto mwanyagetinge, emegiro eyarengete kera egento, kongo chinde kobaga Toranyerigererie na bono, ntagete tochakere emerigo ya eme emegiro yarengete abana, emegiro yarengete abana ekero ngoteba yarengete abana, igo ndoche buna tochakere abana. Kende gionsi kiare gokorekana ase abana, kiarenge omogiro ninki? Buna bono, intwe mwanyagetinge. Aba abagusii bagoteba ng'a ase omogiro, ekorekane egento eki kebe na ngwakora goetania omogiro oria egiekanete, goika egento kiare gokobera. Egento kiare gokobera nkeri ng'a amaaku naro atari make, naende amaaku aya namabe, obosio ase abarobiri baria bagokora egento eke, nabakoreta emechando gete, naende atarendiri nabo are koreta ogokwa. Goetania omogiro na etang'uche, kogoetania pi yaba emuma, kogoetania pi yareta amakwa. Igo igo yare kobwate na baria bakorokereria igoro ya emegiro, batebereria abagokina naende bamanya ng'a omogiro gete repercussions. Mogiro gete ekero ogoetania ngento ki kegeneirie, ase nare kware gotebwa kwareta entorobi gwasansora, amang'ana aywo asansorwe bwango, ase nare kware gokorerwa ogokorerana ase eng'encho gwaetanirie omogiro. Igo yare kobwatia na abagaka mbarenge oo bamanyete amang'ana aya, nonya mbono buna togokwana iga mbare oo banyamanyete baragotebie ng'a chaga mwangane komwanchanere matati, ekero motari gwanchanera matati igo bono egento kiabeire agwo ekebe kegocha koreta etang'uche ase nyomba mino nka na eamate yaino. Obobe gete bwamanya gochaka koba, mwamanya gochaka ng'a twarogirwe. Yaya, onde taiyo ogotoroga, intokwerora tokweroga ekiagera ntori kobwatia megiro yaito. Egesongo emegiro are our constitution, living constitution of omogusii unwritten. Ere in orality, yaani eyogokwanwa ekoru ekoru korwa egesaku gochia ekende eh, korwa ekiare gochia ekende, etari gokwana. Bono, tiga ngotorigererie emegiro erengete abana. Oise koboka maambia kogenda orogendo gete, otagete gochia gokora kende gose ngotwara, gose na emeremo, gose nkogesa, omanye konyora oyomo bw'abasubati b'omochie nkobina are, tori kogenda rogendo orwo rwao gose safari eyio yao mpaka okorire kobina. Igo esiko yarenge oo ase omong'ina okobina, na omogiro ase omosacha onde bwensi gose omonto onde bwensi, kogenda emeremo, kogenda. Eh, orogendo ko koimoka koruka na gwechabora na gosoka, onye omosubati oro okobina. Igo ise gokora igo, nkoreta ore emechando ekorengete. Manya igo, naende baria mwakorire igo, oise korigereria nabo okore na onye gwakorete bo, omochando noro okobwatetie. Renda. Ki omosubati atokire okobina omochie gose enka, kera omonto akobera oo tari gochia ande, mpaka akore kobina, mpaka akore koreta omonto oywo mosamba mwaye gocha ense eye. Eki na egetang'ani minto mwanyagetinge. Egento kende naende kerengete abana, omwana aise koiborwa amanye koo gochaka amaino korwa igoro, nomogiro, ekiagera aise goturera amaino korwa igoro, chiombe chiria agochi konywa ama amabere aye, minto mwanyagetinge, mabere aywo tari gochi koba, ng'ombe echi nchiri gochi gotwara mabere maya igo chi chikogosa chikoreta orototera, chikoreta orototera. Igo bono goika aegwe rirongo gete. Akengwe arosigwe, mwana ogoturera amaino korwa igoro. Moigwete? Nomogiro omwana buna oyio, koegwa amabere ataraerwa rirongo gete risonsore amang'ana ayio yogotura amaino korwa igoro. Ayio naye arengete abana. Abana ngochaka bare komera amaino gose goturera amaino korwa igoro, mwateba aa ekio mbosa. Ebinto arakore ata atasonsoiri buna abakoro bare goteba, nabo akoreta obokong'u omochie imokomanya ng'a nase eng'encho y'amang'ana ayio. Igo nkero kiagerete amaino ayio akame aga agaturera korwa igoro. Na egento kende. Naende kero kerengete abana, omwana mosamba mwaye aise koegwa erieta, amanye konyakorera, anyakorera anyakorera minto mwanyagetinge, mwamoire erieta, anyakorera rioka rioka, rieta eri taritageti. Kerecha eki mokomoroka tagetageti, okiangire moroke erieta ring'ao. Oyio nomogiro orengete abana, oyio nomogiro orengete abana. Naende ekero ekero ore igo ominto mwanyagetinge, igo togoteba torende, ekero omwana aiboirwe, ekero agochi koegwa erieta, mwarora na ekero aegwa erieta naki aba, ngosasoka are, ekero arure obosamba mwaye, riria abang'ina bakomoa erieta, gose ekero okomoa erieta. Renda, omoe erieta amanye konyakorera, anyakorera, anyakorera, goika bwebori ng'a inki gekoera omwana oyo akorera iga. Igo bwangire erieta erio. Manya igo minto mwanyagetinge, igo omwana oyo bwangire erieta erio, moe ring'ao ore gose takira, agokira naende okumia. Naende bado ase abana. igoro y'abana, emegiro erengete abana ase chingako ne chinyinga ekero chi'omogusii, na omogiro goaka omwana omoisia ekeburugo, omogiro omobe. Ekero ogoaka omwana omoisia na ekeburugo gose any cooking material, mwana igo okwamoema, na ekero okomoema igo tari gochi koba mosacha moronge, tari gochi goikerania obogima bwa okorenda buna omosacha, oywo na omogiro. Eh? Oyio nomogiro. Naende igo minto mbanchete igo, mwanyagetinge, igo bangete, ng'a mwana moisia tomoaka keburugo gekoruga gekoburuga bi endagera, nabo kwamoema. Aya, ase abana naende nomogiro minto mwanyagetinge, sokoro gose magokoro, kobwata omwana ataraegwa keegwa gete kiaye, nokwo nokoema omwana. Ng'a igo, mwana tare kobwatwa bosa kegusii, ng'a kwanyorire mosamba mwaye, gose kwanyorire omonto obwate omwana, oywo gokominyoka kwamobwata naende kwairaneria omonyene mh. Na etabia eyio yachakire koba na abanto ba bono abange sana. Ekero omaete na ngochia ore gokwania omwana, gose ekero omoroche agwo onye tobwati kende, tokwania mwana oywo, otagete komoa ebisio ebibe. Bagusii mbanchete igo. Igo nomogiro omonene ase omonto gokwania omwana ataraegwa keegwa kiaye eh, rirorio toagoseseneka, okwo tari gosesenia. Nabo oko nabo amang'ana akomobwatia atarochi nchera ndonge, ekiagera omogusii negenete ase emegiro, omanyete emegiro nabo enga amasabo eh, nabo enga ebinto ogokora birendete amachiko ya obomenyi bwa omonto. Nomogiro ase omwana omoke goikaransera ritierio, abe amatuko aya mori konyatumia mono amatierio, nabo anga riiga, riiga riria rikoruga riko. Omwana tabwenereti goikaransera iga gose ritierio, okwo nokoema abaibori. There is a way you are affecting the your father's generation. Ekero ogoikaransera ritierio, amatieri gochia abana mbamaete amatieri amatuko aya, ritieri riakabeire isiko, ase tokonya gotiereria omoro, gwatiereria obokombe, gwatiereria omoyio, gwatiereria ensara, kera egento, ritierio na omogiro, omwana goikaransa ritierio igoro. Ah, minto tokare koerera emegiro erengete abana. Aa nomogiro, omwana goso goso ng'aki togoteba, korigereria na korora gosoncha eh, gosoncha, gosongera eh, gosongera ise na ng'ina bare bosa, bare getirianda. Eri keri keri, nabo ogokora amaiso haa, tiyaganeiri omwana korora ng'ina gose ise ore bosa getirianda, ndiaganeiri ase omogusii na omogiro ominto mwanyagetenge. Igo ase emegiro eye erengete abana, njabwate amasikani aye, omanyete emegiro igo yarenge okoreta amasikani, koreta chimbibe. Gotogitera ebi tobwenerete gokora na ebi totabwenereti gokora ase omochie korwa abana mpaka abanto abanene. Ase Enogo TV, nkogenderera tori gotebania igoro y'emegiro ende, rero otwarigererie emegiro ya abana oyo erino rigo. Turera korwa igoro, omwana ki omong'ina akobina, twarigereiri igoro y'omwana kore abaibori baye gesobono gose getirianda, twarigereiri omoisia goakwa kega omo omogango, na binde na binde. Iga amang'ana aya y'omogusii tiga toyasike minto, nari naintwe obomenyi bwaito borabe obotoereru. naende obwansu botabwati botwambu. Nyasae tiga anya kobasesenia ekero mokorigereria enogo, naende mwanya kobatari erinde naende gwatebia na abande baria batagete komanya ekegusii, batagete komanya ase tokorwa na ase togochia buna mwanyagetinge, batebi barigererie enogo TV, ase tokonya koerera na goonchora, na amang'ana aria mokoboria naro ntogoika tore engaki toiranerie. Aye onye kobwate iswari, onye kobwate iborio rinde igoro y'emegiro, ritome. Oyo nomwalimu Obino Nyambane. Mbuya mono ase ogotorigereria.